chaîne ou la planète ou la équipe de basketball, par exemple. Est-ce que c'est intéressant parmi les résultats qui sortent de how the world de basketball, how the court, how much, how les analyses, c'est pas intéressant. يعني مرة اثنين شو نقول انا هذايا ما عادش انتيريسون جو في شونجي ولا جو في شيرشي اوتر شوز فهمتني دونك شفت لو كومبورتمون هذايا اوتيليزاتور هو اللي جوجل اللي زوتر موتور دو ريشيرش في العالم يخدموا عليه وكيفاش ينجموا يخلطوا لكم الريزولتا لا بلوز امبورتون لا بلو بيرتينون سي اترافير لو ريفيرونسمون دخلت في الاساس اللي اسمه السكسو اكزاكتومون السكسو سي الاس يو مع اليوزر اكسبيرينس هذا موضوع اخر نمشيو نحكيو بطريقه اكثر معمه باش تخرج معلومه ومن بعد اس اكسو اس اكسو فهمتني دونك احنا باش ناخذوا الريفيرونسمون باش نوصلوا نعملوا حاجه به في الريفيرونسمون دونك يلزمنا نخلقوا ان كونتوني يلزمنا نوبتيميزيو لو كونتوني يلزمنا نهبطوا لو كونتوني يلزمنا نعملوا تصاور على الكونتوني يلزمنا نخدموا دي بريزونتاسيون على الكونتوني يلزم اون اكتواليز لو كونتوني Si on ne fait pas tout ça, encore une fois, allez chez Jimmy, chez mon ami, qui est dans le cadre de l'année. Ou allez chez Jimmy, faire ce film de l'année, l'intime Hapto. Qui fait que je communique avec moi, avec le contenu HD. Donc, lui, on a un peu le 80 ou 85%, mais les recherches, si elle a un mobile, je m'en ai. Il y a un peu de fait que c'est malheureux. اليوم لي كانو ميديا اللي عندنا تراديسيونيل تلفزه والاذاعه والجريده فما واحده برسك اندثرت يعني قاعد كذا تحط على الطواو الواحد هكا واللي هي جريده الاذاعه جو سي با مانيش ان كونسوماتور كنت كونسوماتور تو ما عادش كونسوماتور تاع الاذاعه التلفزه ولا لا سامحني على الراديو تطور تطور سي فغي مي اسكو لو كونتوني لي اوسي انتيريسون اسكو انت عندك اليوم تنجم تقول لي هما العباد تتبع فيهم راهو تطور مش معناها تطور الباهي طب مش معناها راهو لوتي راني معاه الاذاعه والتلفزه اما نحب الصداقه تسمع كونسومي تسمع بس كونسومي بيان وي الاذاعه اللي ما تنحاش اي واحد اول ما كان بيحط ميوزيك دو فون انت معاه مازال كونسوم احنا اليوم اون با ايسي دو سو ميتر على بلاص d'un client fil privé, il y a une idée bien un produit. Et bien le produit, il y a un milliard de publicité ou un milliard de dollars. Est-ce que le milliard d'achat un chiffre d'affaires intéressant? Est-ce que tous les produits, tous les services, je peux les vendre via la radio? Non. Je peux te donner énormément d'exemples. N'attique pas ta fête à l'heure. Fait qu'un être marouf à barche à faire un grand qu'avant le musulman sur le bar de l'akhbar. Il y a pas mieux. تتبع والو راه البوبليسيتي بريسك زيرو علاش خاطر لو برودوي ني با ديستيني للعبد اللي يتفرج في وقتها دونك ان سادار انت عندك برودوي تبيع لعباد 13 20 تعطيني انا هو كمان يعطيك بصح لازم نكون نخدم على لوتوريتي لا لوتوريتي شو توتا في داكور حتى سيد مقعد بالبسكليت وعامل بونكار كي بو فيغ لافير شو توتا في داكور اما الاوتوريتي معاك مانيش راه قلت هما خايبين مانيش نحكي على هما خايبين نحب نخلط لك ان اليمون اللي اليوم لي ريزو سوسيو اللي كانوا يعني نيميريك هما لاكسيون لا بلو بيرتينون في الانفستيسمون تاعك فهمتني حتى باش تخدم على الاوتوريتي باش نبيع سمارت فون نجي نعمل تصوير عليه في التلفزه ولا تصوير عليه في واحد بالعكس نجم نهبط انا جودي نابورت كوا فما شكون باش يبيع تليفون نعمل فيستيفال بازي على التليفون باش خرج لوتيليتي يعني فما دوطخ اكسيون نحاولوا نخرجوا من لي زون دو كونفور نتاعنا في البوبليسيتي نرجع نعملوا ولا شو تو حكيت نرجعوا ريكاب حكيت لوكال بزنس حكيت لي فيش داكور بالنسبه لوكال بزنس شو نحكوا على لوكال رايتس بالنسبه للوكال ماي بزنس دونك كيما قلت لك ما هي ليليمون اسونسييل انا في هذا كل كم باش نستعمل انا موتور دو ريشيرش بويسون باش يعاوني في الفيزيبيليتي نتاعي اون اي داكور دونك ش عندي هنا عندي بوتيك والبوتيك ش عندها عندها اون فيترين نوميريك فيترين نوميريك هذه شنو سيت ويب باج فيسبوك كونت انستغرام شين يوتيوب بروفيل لينكدين بالنسبه للسيو نتاعي يعني السيو نتاع الشركه بالنسبه للخدمه نتاعي دونك هل الفيترين هذه فيرتويل نخدمها ونسكر البيت والا نخدم عليها باش نخدم عليها اليوم بالنسبه لجوجل اليوم باش نقول لك انا سي با انتريسون ترجع لي بالله من الروشيرش تاع بريمير بوتون ديزيكرون كل
سين سي با انا نجم نقول لك اللي اليوم راه لوتيليزاسيون تاع جوجل مايبس سي با انتريسون دو تو سهلة قبل كنا نعملوا في ريسيرش على جوجل تخرج لنا كان الريزلت هذايا وني داكور الناس كل تعرفه تويك في الريزلت لا اللي قبلها الاسبوع فيها حلو دونك ريسيرش جوجل تو سامبلومون لا سي ماشي كونسيونس داكور بس اليوم في الريسيرش نتاعنا فما لا فيش ماب اللي ولات تخرج على اليمين الناس كل ترا فيها وفيها 3 اليمون اسونسييل فوتو اليمون دو لا فيش ماب et accès et un bouton d'accès un bouton d'action plutôt il y a un tabac message il y a un tabac un call un appel téléphone un حسب اللي مول اللي موجود في الشارع وانا باش ندخل للسيت ويب نتاعك d'accord donc انا اليوم جوجل خرج لي ان اليمون essentiel pour le résultat de recherche interne يعني je peux confirmer que fin d'année هذه ولا ان اليمون essentiel قبل كان يخرج لعباد معينه تيست visibilité sur des marchés niche ومن بعد بدا يحلهم Donc, le Google My Business est essentiel à l'échec. Tout simplement, lui, on voit la primordiale de la recherche. Ou, chose autre, il faut sortir du concurrent. Nous, tous les gens qui nous font. Et tu nous fais. Il y a un concept l'annuaire, l'annuaire, c'est le pageur. Il y a une chose autre plus efficace que ça. Vous cherchez une entreprise, vous lancez l'annuaire, et vous trouvez le nom, le nom, le téléphone. C'est quoi ça? C'est quoi ça? Elle a par exemple parmi les éléments les meilleurs de faire, ça fait avoir 2 ans où je suis devenu photographe agréé Google Street View Fitness. Je fais des photos 360 degrés, barche à jet des visites virtuelles à travers Fitness, une partie mène à faire de l'intérieur. D'accord. Donc elle au départ, moi je croyais pas, je croyais toujours, il y a les éléments qui arrivent au Google. Maintenant, n'attends comme exemple le sourire. Aïe projet Google qui arrive. Il est utilisé au moins entre 20 millions et 50 millions d'utilisateurs par jour. N'importe quel logiciel, il charge Google. Donc regardez cette puissance que Google est capable de faire. Donc à partir de là, n'importe l'année ou peut-être pour l'année 2016, je vais créer un trafic qui est à 10 000, 20 000, voilà, on va dire n'importe quoi, 50 000 personnes qui vont visiter les fiches Hadoum et vont visualiser les photos Hadoum. Et eh bien, croyez-moi ou pas, depuis maintenant 2 ans, j'ai plus de 12 millions de vues à l'ensemble des photos 360 degrés que j'ai réalisées. J'ai plusieurs photos qui font plus de 100 000 visites. J'ai même des photos qui font bientôt presque 1 million de vues à les photos Hadoop. D'accord ? Et l'ensemble des photos a presque 2500, 2600, presque photos 360. D'accord ? Google, quand il lance le projet Google Street View, par exemple, il a tout simplement développé le concept Google Maps. Car il y a des choses qui sont basées sur Google Maps, basées sur la géolocalisation. Donc la fiche map, elle est tout simplement à travers l'outil Google My Business. Comme les éléments. Donc, quand il y a des choses, quand tu as Google Maps, tu as l'adresse, tu as l'adresse, tu as l'adresse, tu as téléphone, tu as l'adresse, tu as l'adresse. Il a voulu tout simplement officialiser l'information. Il a donné la possibilité de créer votre fiche. Votre fiche, avec la validation de la fiche, avec 2 éléments, il y a un SMS, un appel vocal, tout simplement, je vais vous envoyer l'adresse. C'est ça, et tu as l'adresse de compte. راه جوجل اللي تخير او اشبال سوغ لي زيليمون فاليد حاجه اخرى بوكو الى ديفلوبي باغ اكزومبل لو ريزو لوكال جي مثلا واحد في سان فرانسيسكو مي بو با فيريفي اون انفورماسيون في الحلفاويه ولا في المرسى ولا حتى واحد من جربه مي بو با كونفيرمي اون انفو في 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 بيجا ولا في سوسه ولا في المستير داكور دونك شنو يعمل يبا يوتيليزي لي لوكال جي عمل لا سيستيم فما بروغرام موجود في انا وعبد الكريم وكريم اترافير دوتر ريزو عمل لي لا كري كوميونيتي الكوميونيتي هذه نسميها لي لوكال جيد وصدقني جو فوز انفيت ان اتيليزي ندخل منهم في فلوس و بوفي الفير اون بارونتيز هنا جوست باش نسد لكم الحكايه فهمتني كيستيون تفضل هوني كي تدخل معناتها ثم الاحصائيه اي بيت سون سون بروبليم اكزاكتومون معناتها Mais vous croyez que vous avez une communauté, vous pas nécessairement. Et tu vas t'inviter à cette communauté. Alors que pour la communauté, je ne sais pas si tu as un ou un club privé, mais je vais te faire un binaire ou un amal kbadj. La communauté, le fait que, par exemple, ça m'a dit que le fait que tu vas faire un peu de soha,
vous appartenez à une communauté. Exactement. Moi, j'appartiens à une communauté, mais je suis juste un simple sympathisant. Et je dois me faire comme ça que je vais apprendre. Donc, Fatma, mais pour avoir plus de visibilité, malgré les statistiques, ma femme a des internautes qui réagissent par rapport aux publications. Et ma femme, mais concrètement, des réactions derrière. Donc, elle a une page. Non, on ne parle pas de page. On parle de Maps. Google Maps. Google Maps ou le fiche Business My Business. هي تاويكا presque كلام هي عاش قاعد في الاخر Google My Business زاد لا gestion جيم دونك ولات نجم جيم لي فوتو تبعين.